Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone. Ena dua tale na wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Ni bula. Ena yakavi ni siga cava nikua? Nikua na yakavi ni siga Vukelolo. Right. Vinaka vakalevu sara sema tu mai, eda vakavinavinaka tale ga na veitokoni vinaka nei Red Cow Full Cream Milk Powder. Io. Rau sa lesu tale mai. E? O vaka au rogoca tiko na veiyakavi qo ni rau sa lesu tale mai vei kemudou. Awa, awa, mo vakasamataka mada. Vinaka vakalevu Red Cow. Right. Sucu sosoko. Io. Rogoca o koya. Ena gauna, nomu gauna qo na kevaka mada ga o vakila ni o sega ni taucoko. Io. Jisa. Jisa tu mada ga va na kena pakete. Kena pakete me balavu. Daru vakabula mada vei ira sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Suka tu na cakacaka, loma ni lori, loma ni taxi, loma ni minibus, era vodo tu kina. Ra sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Awa, rogoca na music ya. Io. A rogoca? Sa. A rogo tu mai loma ni basi. JM229. JM229. Bula vinaka vei Roko Niki, vinaka vakalevu sara na veivakaleleci. Ena yakavi vinaka nikua, route cava dou tara tiko? O koya na route ga ni Valelevu. Right. So na gauna Kubukawa. Io. Cici mai na koro turaga levu i Suva. Vinaka vakalevu Piling. Piling. So na gauna Veicoba, Delaitokatoka. Makoi. Nanoa. Io. Au gole yani sa vaqara tu noqu card ni basi, au guilecava. Oi. Au sa mani vaqaqara noqu bag. Taptaka nomu card ni veidigidigi. E cava na laki tiki. Sa qai lako ni vaqo, vakavinavinaka ni tu na turaga qo, sa qai kerei koya. Koro drau suka? Io, suka. A mani vinaka vakalevu tubuna. Au lewa ota. O, i lewa ota? Io. Sa na koro vakaturaga na Waisoma mai na yasana vakaturaga na Itasiri. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu. Kei kemuni vakayadua na veitokani voli mai na yakavi nikua. Right. Kemuni na marama tina. Rogoca na Dredre Ga Mo Cegu e sega wale ga ni baleta na veidredrevaki. Alright. So tale ga na iulutaga momona meda na dau veitalanoataka. Donu vinaka sara ga, donu vinaka sara ga. Vaqaqacotaka tu na noda bula ena veisiga. Na veisui mai na koro carumi tiko qo. Au, io. E levu e da raica tiko na mona livaliva ni sa iotioti tu ni macawa, levu era vakayagataka na macawa qo me sa iotioti ni macawa ni marau. Qo rogo italanoa. Au raica tiko na mona livaliva. Oi, okay. Volea mo i Demesi, me vaka ga ni ra sara na, na koro, na koro e sega ni sokowasataki se vukataki. Io, dina, na vuku wale ga ni cakacaka me vesuki tiko kina na noda mai veiqaravi tu vei ira na lewe ni vanua i vuravura. Na vale vei kemudrau na veitinani. Ia, da vakavinavinaka, raica na mataqali veisui sa qai tu na gauna qo. Dua na veisui vakaciriloloma, au sarava toka na mona livaliva na vica na siga qo, koya dua na turaga, koya e dabe toka. Io. Rau qai mai sui koya rua na beka na makubuna. Mai Lovoni? Mai Ovalau? Mai Ovalau. Ovalau. Io. Baleta au raici Lipe Waqanibuli e postaka tiko, a yaco Lovoni, Lovoni. Right. Mai Ovalau. Sa bau rakorako dina na veisui ya. Niu raica ni rau. O Tutu Amena. E, Tutu Amena? Io. Right. Sa sui vinaka sara ga vaqo. Sa qai soli. E rawa kerekere. E rawa kerekere. Vaobobo. Rau vaobobo ira, rau sa qai kerekere, sa qai vakadonuya na qase. Rau sa qai sui. Io. E rau le rua na gone yalewa. Totoka vakaoti na kena ilakolako ya. Io. E sega ni ka vou. Io. Baleta ga ni da sa mai nanuma toka keda ni sa fano ko na mataqali veisui vaqo. Io. E duidui na vanua. Io. E duidui na kena ivakarau ni veisui. Sega, e yaga me na vakayagataki kece na veivanua kece. Me da dau vakamamacataki. Io. Oti qo sa na vakarau sui iko. Rau qai vakamamacataki koya. Io. Sega, kevaka me tu i ke o tua set. Au na qai vakatara mo sui au. Baleta. Baleta mo keda na ka mo kevaka tiko tua, io, au sa na sui iko, au sa na qai soli tua me nomu vakamamaca. Sega. Io. Kevaka me tiko tua, io, me tiko sara o tua qai sui au. Baleta. Baleta mo rawa ni vakamamaca, ke dua na mamaca mo na soli au, vakamamacataka na ulumu. Ia, ya na kena ivalavala dina sara ga, e? Ia. So na gauna sa fano tu vaka ga, tu vaka vei koya dua na wai, me davo tu vaka qo, qai sega tu na vakamamaca. Oti ya me qai dua e moce tu mo sui ni koya, koya na cakava ya. E soli vei koya dua na vakamamaca. E vaka e fano tale tu na gauna qo. Io. Vaka me dua e moce tu, lako yani o sui koya. Qai on tu yani dua video taki koya tu. Qori, qori. E? Io. Na matamu cudrucudru taucoko solia mai o kidacali. Lako tale na camera, o sega sara ni kila mo cudru se mo dredre. Daru tiko vua na veisui, dua na kena tale ga au sarava, qo sega ni veisui. Io. Kila koya me talia vua na toilet paper. Kila dau levu beka tiko na gunu yaqona o boy qo. Me biu ciqi na pepa i Io, me ciqi i nona maliwa ni nona taukuku. Oi, qori o titege yabaki dua. Io, na levu ni bubuta ni yava. Dau tukuni vaqo, qori ka qori dau sivi tiko na gunu yaqona moce, moce tiko. E qori dau cakava? Na ka dau vakacuru tu me koronivuli. Oi. Io. Vaka me dau makataki tu dua na gone, sa dua na gone me dau gone ca tiko, e kila levu tiko na nona vakilakila, dau makataki, dau caka vei koya na mataqali ka vaya. Oi. Io, e dua na ka ca toka, ni kakua ni vakamurimuri, au raica toka na tabu. Baleta ni na bubuta na yavana ya, na sega ni dua sara ga ni qai. Ia, e sa ga ni tiko sara ga kina dua na vokete. Dua na gauna ya, dua na cauravou ni Kadavu a gade tu yani na koro, lai farm tu mai na koro. Oi. O Dos. Oi, o Dos. O Dos. A rau qai sota vata kei noqu momo, momo qo tu mai Maliava, momo Sailosi. Rau qai veisaki? Sega i. Dua na gauna moce tiko momo. Momo Dos. O momo Sailosi. O momo Sailosi. Qai lako yani o Dos. Qai kila rau dau veisipolitaki. Io. Caka tu na scheme, siga levu. Dua na kena break caka na kana. Qai kidacala moce tu o momo Losi. Momo Losi ni moce vaqo e kedru sara tu ga. Qai tara gona dua na tiki ni na veva, na, na toilet paper. Na veva? Io. Tara o koya na veva, ciri ma, cigi ma kai maliwa ni yavana. Nona iqaqalo sara ga cigi tu kina, vaoqaca o koya dua, rua na Dau vinaka me cigi vaqo iqaqalo me sa, me cigi vaqo me qai. Io, me dredre nona dre. Io. Koya qai cakava vaqo o Dos. Io. Io. A rau rubi lako ena gaunisala, gaunisala ni veisiga, gaunisala ni naititi, gaunisala ni ose. Io. Meu butu kina na soso e via yaco tiko kina. A sara tu ga e durumu. Ia, sara tu ga e durumu. Gaunisala ni ose, gaunisala ni veisiga. Qai via tau toka na uca. O tea ga tu o Dos e vakama. Nona vakama o tea me vuri tu o koya i muri. Sega ni tabaka. Sega ni tabaka, gauna ya se bera kena talevoni, se gauna ga ni button. Oi, oi, oi. Sa vakila omo, omo ni sa duatani na yavana. E, sa rara mai. Sa tu cake mai turaga qo. De sa nanuma koya, de sa tu, sa ni sulu. Oi, nona qai rai ga mai vaqo, nanuma tale koya de tu i eli. A rai ga mai vaqo koya, sa raica o koya ni sega ni dua vei keitou era ni cakava. Io. A va ga mai qo i tuba. Io. A kila o koya o Dos, boi ni Kadavu. Io. Sa ciciva sara ga nona iselelevu. Ei, vaka ga e taubale e dela ni nuku na belo. E nona sa takosova na vanua loloma, soso ya. Sega ni lobo na yavana. Sega ni lobo na yavana. Bau! Io, vaqarai Dos. Vanua, ni keitou qai yaco, ni keitou qai vaqarai koya sa rogo tale tu mai na domo na mai cake. A vaqo, vaka ga o sega ni o rere. Io, o Dos. O Dos gona e cici. Oi. Me cici vakaukauwa ni sele. Vakanuinui vinaka tale na nomuni qaravi tavi rogoca. Na Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesuvi kemuni tale mai na dua na gauna lekaleka mai qo. Io. Ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Ia, vinaka, ni bula vinaka tale na wekada, ni bula vinaka na dauniveitokoni, dauniveitokani. Io. Era sema tu mai qo na Viti FM 92.2 FM. Kila na cava? Io. Da vakavinavinaka tu vakalevu na kabani qo. Io. Era sa guce na kena vo. Right. E se veitomani voli ga mai o koya ena gauna qo. Right. Raica ke mada mo raica. Sa drodro mai qori na Red Cow Full Cream Milk Powder. E, sa drodro mai qori na wai ni sucu kei na oni, e? Ke dua na sucu mo nanuma mo na volia me ganiti iratou vinaka e vale. Right. Dou tukuna ouch. Digitaka na Red Cow Full Cream Milk Powder baleta ni sosoko. Io, cava tale? E vakawelea tale ga o koya, e vakawelei iratou na gone. Oh. Ni sa vakawelei iratou na gone, e rawa ni o cakava kina na nomu cakacaka ena loma ni vale. Julum, e? Julum, julum. O, a tataviraki, io, veivuke vei na, veivuke vei ta ena loma ni vale. Rawa tale ga na baci ni soso yaqona tu ena bogi nikua. O ratou na RCL Valelevu call center qo. Mai. O Kiki. O Kiki, bula vinaka Kiki. O Kiki. O Kiki ga Kiki. Io, Kiki ga Meliki. Bula vinaka, bula vinaka. Meliki Qeodravu, Litia Wai. Supervisor, supervisor. O B, e? Na supervisor. O B, o Mods. Vata kei Miri, o Sosi. O. Dua na yaca toka qo vaka vei, vaka au donu. Io. O Ani. Ani, alright. Bula vinaka, Ani. Ani. Vata kei Latu, veinanumi voli mai qo o Latu ena RCL Valelevu call center. Io. Na vakabula tale toka vei iratou na lala qo vei Bill Tilex Kawale. Bula vinaka, Bill. Wekada toka qo sema sara toka mai Londoni. Io. Sega ni dau calata na Londoni koro vei keitou. E, cava qori e cape cake keri. Oi, oi, Londoni mai England. A bose ni lisi. E, Londoni mai England. Oi, oi. Vakanuinui vinaka vei Bill Tilex Kawale kei na vuvale. Dou bula vinaka. So tale ga na iloloma qo. Vei ira, ei, rogoca. Eratou mai gade, eratou sarasara tu na siga nikua. Oi. Eratou na veitinani, io, veitinani. Qori ko dua na marama ya ko gole sara mai na selesele. Io, mai na selesele. Ei, sa bula. Ka vata kei kina vei iratou na veitamani eratou gole sara mai vakayawa mai Dreketi. Io. Wailevu West mai Cakaudrove. Ei, sa meu bula sia. Eratou sa lesu tale tiko ni mataka, eratou sa lesu tale na koro. Right. Vei Josefa Gavidi, Seini Natubiri. Jo, bula vinaka. Seini Mili Matagasa. Io. Vata kei Grace Talei. Io. Vinaka vakalevu na nomudou dau digitaka na vei kemuni vakayadua. Right. Na dau digitaka ratou mai sarasara ka taleva na vanua dau rogorogoci tu ga. Ena sala ni kakaburaki ena Viti FM. Au na vakabula tiko yani vei tamai Liti, cauravou ni Tuvatuva mai Wainibuka, Tailevu. Io. Gade tu mai na noda vanua, tu voli mai Australia na cauravou qo. Awa. Io. O Bavai sa lesu? Bavai sa lesu. O, totoka. Vata kei Bavai. Bavai tale ga sa gole mai na koro na macawa sa oti. Era dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Isa, vinaka. Ia, makubuna vinaka vakalevu sara. Na gade tu mai ena noda mai veitokani tu ena siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. O qai calata? Au calata. Au calata sara ga, mani kevaka mani donuya. Sega, sega ni macala o Bavai, lesu tale se sega. O, totoka. Sa mani nanuma o koya me sa tiko voli ga. Na siga au sa gole yani, sa tukuni sa qai, o ki sa, rogoca ni o sa qai. Carubi tu na soqo mai na koro na gone ni Veisalevoti. Au tukuna tiko na siga ya vei Samu. Io. Baleta ni dua na, keirau volitaki ki kaleda tiko ki Elenoa i Mark Street qori na siga Vakarauwai macawa sa oti. Io. Gole mai dua na neirau itokani. Gole mai dua na neirau itokani. Keitou veitalanoa tiko sa taqiri na talevoni. Taqiri na talevoni, qiri mai o nodratou ta. Qiri mai o nodratou ta. Sa tukuna mai, "Ei, iko message tiko vei ka qo." Vaka tiko, e? Tukuna, "Sega, au vakabula ga vei koya na mataka lailai." Oti sa rogoci yalewa yani sa, "Io, waraki au tiko mai keri. Waraki au tiko mai keri, daru na qai lai sota yani. Na ka qo dau tikotiko vei iko." Au vaka, "Sa na cava ya tau?" Sega, au dau vakasamacataki au tiko. Oi, vaka me kasami. Kasami, o sa qo. Ia, i tau baleta qo ni vula tu i mamarau, e? Dau tukuna tiko na loma ni waqa na MV Bogi, ko na MV Bogi, sa. Qo na vula i mamarau. Na vula i soqosoqo. Io. Na vula i gunugunu. Maroroi. E vula tale ga ni veileqataki. Oi, qori, qori. Baleta ni vaka tu qo, se cava? E na yaco ga vaka, au qai dau vakasamataka, e na rawa ni yaco na, se macala. Io. Kena. Qai sega ni bera ko io, na tagane qo dau vaka tiko qo, noqu friend ya, se ka makawa. Ka makawa na cava? E se nona, vaka me nona itau makawa, se bera ni vakawati kina. Oi, totoka. Io. O qo, qai cava, qai message tiko mai kina. Ei. E na loma ni nomudrau vaka. Lako mada lai sa ni ota. O koya vakabula tu ga mai. Io. Io, dua na kena ya ko vakamacalataka tiko vei Samu na bogi ni siga ya. Dua na boy ni Vanua Levu. Mai Bua. Oi, vinaka mo dina. E, boy ni Bua. Right. Boy ni Bua qo, e cakacaka tiko mai Labasa. O, wanavu. Cakacaka tiko mai Labasa. Qai dua tiko na tavalena. O. Ratou tiko vata ena koro. Io, o koya vakawati, vakaluveni. Vakawati, vakaluveni, qai dua na ka na nona sega ni dau lomana tiko na watina. Sa dau vosa tiko vua tavalena. Tavale, kua ni dau cakava na cakacaka qori. E? O koya sa dau lai levu tale tiko na nona girlfriend. Oi. Io, levu ra. Talent, talent qori, talent. Talent? Io. Talent mai Vanua Levu ya. Dua na, kena ibalebale talent ya tiko tale ga mai. Au a qaqarauni tale ga o iko. Oti ya. Io. Ni vakasamataka ni yabaki sa oti. E lima na Christmas party e gole kina o koya. Oi. E na lima duidui. Na gone yalewa, e sa lai vaitau tale tiko kina o koya. Oi, tiko mada ga o watina. Oi, sega, qori sa ka ca, boy. Io. Ka ca. Qai dua na ka cakava tiko o boy qo. Io. Nona talevoni. Na naba kece ni yalewa kece se dau malele beka tu kina. Io. Se dau vinakati ira tu. E vola tu kina na yaca ni tagane. Oi. Avarosa, Tomasi, Eparama, Jone. O Buane. Io, Buane. O Tukai, io. Tukai Noa. Io, volai kece tu i kea. Oi, sa yawa. Ni ratou qiri mai vaqo, ni rai ga vaqo nodratou na, ni raica ni, oi, o Buane, kila tiko ga ni. Naba mai na koro, io, naba mai na koro. Ni yaca ni tagane. Sega ni kila tiko nodratou na. E, sega ni receive, oi, qori ga o Eparama. O Jone ga qori, sa. Dau vaka tiko ya. Yabaki sa oti, e lima na Christmas party e lako kina o koya, e lima duidui na kabani eratou cakacaka tu kina na lima na gone yalewa duidui. A dua na ka me ratou lomana tu na dua qo. Io. Sa qai dua na gauna ni Christmas party a qai kina o koya, a yabaki tiko ga qo, macawa sa oti ga. Oi. O koya sa gole mai vaqo sa yabeni sara ga mai. Oi, sa. Sa. Cava, bia. Bia. A gone valagi. Ni gone ni marau. Bena ga mai, sa mai davo tu e loma ni vale, lutu vakaca tu na nona talevoni. Io, tavale, na tavale tu ga e sa dua. Lutu vakaca tu na talevoni, sa bogi levu. Password. Io, sa bogi levu ki taqiri na talevoni. Vaka oti ga dua na aua nona kau mai ya. Ko sa kedru sara tu ga na loma ni vale ya. Taqiri na talevoni, yadra mo watina. Yadra ga mo watina, tara na talevoni. Raica ni qiri tu mai o Eparama. O. Qai tara vaqo o Eparama, qai receive tara vaqo. E kara beka o Eparama, via vinakata ga me lai losi. Qai, gauna sa tara kina vaqo, ko sa vosa ni Eparama. Qai vosa tu na gone yalewa. O. Darling, where are you? Sa va Happy New Year sara ga yani. Sa rogoca o lewe, sa. Tatanaka, off toka na talevoni. Bokoca, biuta. Biuta ga o koya. Vola dua na note. Au sa lako. Keirau sa lako vata kei iratou na gone. Mataka keitou sa na lako. Keitou sa lako. Kevaka sa qo via na vakacegu cava. Na qiri ga ya. Io. Vakavuna sara ga na veitalatala. Veitalatala. Na qiri ga ya. Ni marama ni vanua levu tale ga. Keitou sa lako vata kei rau na gone. Kevaka o vaqara na vakacegu, qai lai vakacegu sara ga vei Eparama, o Jone, o cei soti qori, ko iko dau lai vakacegu tiko kina, au sa vaqara na vakacegu, vei iratou na wekaqu, sa gole vei iratou na wekaqu. A vola sara ga vaya o koya. Biuta ko na note, mataka lailai, vodo na basi sa lako. A lako mai o tavalena, mataka lailai, sa raici tavalena, sa davo tu, sa davo tavalena, sa rai balavu tu. Rai balavu tu o tavalena. Sega ni rawarawa ya? Sega ni rawarawa. Na tukutuku sa volia. Sa rai yani. Sign here faithfully. Io, sa tukuna sara. Raica na ka sara ga qori tukuna vei iko. Mo kakua ni dau cakava tiko na ka qori vei nomudou na. Qori sa qai vinaka qori me ratou sa lako. A vakaraitaka sara vua na note. A rai vaqo tavalena sa lako o koya i valenikuro. Sa lai dre mai dua na dali. Oi. Io, dre mai o koya dua na dali, o tavalena. Oi, qo vara o 19. Io. Kena cava qori? Raica, au sa tukuna vei iko. Mo kakua ni dau cakava na ka qori. Qori sa qai vinaka me caka vei iko, sa qai mosi tu qori vei iko. Kena dali ni cava qori? Sega ni bera ga o koya vei tavalena. Tavale, tavale. Tara ga mai na matau. Waka mai na uluqu. Ei! Tara mai na matau. Waka mai na uluqu. E cava na moku waka? Sega ni bera vata mai na. A vamate bulumakau. O keda. Io, io, e dua na tikina bibi. Io, io. Da qaqarauni. Io. E? Na marau e tiko ga mai Jerusalemi. Sa leqataka o koya. Qai ya sa sega ni macala. Io. Tavale, tara mai na matau qori. Waka mada mai na uluqu, a sega ni bera. Au nanuma ga me sa tarai ka dua na reveni mo drau sa vesu vata kei tavale. A tavale. Na cava qo na vamate bulumakau. Turaga kei na marama, dua tale mada na caucau lekaleka. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka. Red Cow Full Cream Milk Powder. Ena vakadromusiga na yakavi vinaka nikua, tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu, io, ena veitokoni ni sucu kamikamica, warumisa qai sosoko, na Red Cow Full Cream Milk Powder. Ia, vinaka, na vakabula tale tu ga vei Waisa, Waisa Naisua. Io. Wais, turaga qo e sema tu mai Australia vei Wais. Io. Vakanuinui vinaka na Miau, qasenivuli tu o koya i Davuilevu. Oi. Sa lai biuta na nona cakacaka vaqasenivuli. Sa mai nanuma me lai tu mai na vanua Australia, na vanua ni veiqaravi tale ga, lai veiqaravi kina. Io. Na vakabula tu vei kemuni kece sara na wekada ni veiqaravi tu na NEC. Right. Vei kemuni na sa lai lewe ni vanua tudei. Donu vinaka. Vei kemuni na lutu ena noda vanua lomani qo, Viti, na nomuni vicovico. Right. Sa vagolei tu na vakanuinui vinaka. Ena vuku ni itavi lai qaravi, saga tiko me vakatorocaketaki na bula ni vuvale. Donu vinaka. Na Dredre Ga Mo Cegu, sega tale ga ni guilecavi kemuni. Right. Ka gadrevi tiko me cavuti na vakavinavinaka. Tilex Kawale, vei Bill. Io. Ia, sega ni yaco tiko mo tua. Io. Saga tiko koya dua na nona motoka. Sa dina? Ia. A ga tiko na motoka. Sa. Io. Sa na vakarau me na motoka qori me na mai kele mai na Dredre Ga Mo Cegu. Me kele loma qo? Io. E cava na motoka qori, e cava, e flip flop? Oi, sa dina? Ia, sa saga tiko koya dua na motoka. Motoka levu? E, sega ni taura rawa. Io. Tiko na nona tatadra ni drau sa na baci vakacava na veitacini qo? E cava vei watini? Io. Sa mai nanuma o koya me dua na motoka. Vakavinavinaka vakalevu ni, io, rawa tu na sasaga. Donu vinaka sara. Vinaka vakalevu tua. Kalougata tiko na vuvale kei na veisiga ni mataka. Io. O Vaula e tauvimate. O Vaula tauvimate? Io. Sa dina. Tauvimate, e tukuna o koya ni tauvimate o Vaula. Na batibati ni motoka qori sa na katuba ni tua, e? Io. O koya draiva? Au sega ni macala, au sega ni taura rawa. Me biu kina na logo ni Dredre Ga Mo Cegu. E cava? E ka ni show. Me oti ga na show vaqo tou sa vodo tu. Ia, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni saga. Na qai rawarawa na pauta. Io, na veivanua kece sa na qai kina o tua, tou sa na lai gunu yaqona ga kina. Io. Me va CCTV na kema, na motoka. Baleta. Me laurai kece na cei sote e curu, cei sobu. Io, io, kila? Dina. Ni qo sa na qai duatani ni sa vakamotoka. O, dua, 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 dua. Awa, io, na liu mada ga na vanua eda tuberi mai kina, eda susu mai kina. E duidui na vanua eda tuberi mai kina, eda susu mai kina. Io. Da vakavinavinaka vakalevu, na itokani bula. Ni rawa meda dui kauti keda vata mai. Iko nomu, ko ni sala tiko mo ligamu. Nomu sala tiko mo sa rai sara tiko. Au rai sara tiko Kalivari. Kalivari. Sa qai dau tu vei kemuni na wekada. Io, io. Raica qo, au susu mai Vanua Levu. Tiko tale tu eso era susu mai na taudaku ni veiyanuyanu. Right. Koro levu qo Suva. Eda dui kilai tani ga. Ia, dua na ka keimami via kila o keimami. Io. Vaka qo kemudou, o ratou mai Navua, e sa vakara, Naitasiri. Na susu bulumakau. Io. Susu bulumakau. Vakaevei na kena dau loba na sucu? Tekivu sara mada vakacava? Io, na dairy farm. Qo e dua na kena dau, vei kemuni na wekada. Io. Qo e dua na kena dau, e dau susu manumanu. E kena dau sara, o ratou vabai ni bulumakau. Valailai. O ratou dau susu manumanu, o ratou dau loba sucu. Kena dau kila vinaka. Io. E nona vanua ni veiqaravi. Io, dua tu na bela vulailai mai na koro, mai vale, ka ni vuvale dau loba sucu tu kina na veigauna. E dua na cakacaka o koya, e dua tani duadua na cakacaka qo na loba sucu, mai vei na veicakacaka kece. Baleta. Baleta o koya, kevaka e cagilaba, uneune, yaseyase, se kama, se luvuci na vuravura, me loba na sucu. Oi. Io. Baleta na cava? Baleti keda na tiko qo e vanua ni koro lelevu, eda na gadreva na sucu ena veisiga. Koya gona koya tu kina qo Red Cow Full Cream Milk Powder. Red Cow Full Cream Milk Powder. Raica? Ke sega na liu mada ga na vakasoso levu. Io, vakasoso. Vei iratou, vei ira kemuni kece sara na vakabelavu ni dau loba sucu. Io. Ena vei chilling center kece. Vakabibi tiko vei kemuni kece sara na fama. Io. O ni sema tiko mai qo. E 103. 103 mataka lailai. Mo qai taubale cake. E, keitou ni tofa me au sara tiko mai na koro. Iko na taubale tiko rauta ni 45 na miniti. Taubale tiko mai mataka. So na gauna ma donu tu na cagilaba. E? Mo sa taubale na gaunisala vaqo me sa yaco tiko kina na wai. Mo taubale tiko kina na bela mo tiko sara. Kena ibalebale qo dou sega ni, kemuni dou sega ni dau vakarorogo, sega ni rogoca na lewa ni matanitu. Sega, vaka me sa luvuci mai na gaunisala, e? Oi. Na gaunisala da muria na tamata. Na gauna ya sa tukuni, kua na veitosoyaki, kemudou vata raga. Na toso, na toso ga, baleta na cava? Na nomuni lewe ni vanua, ni tiko i Suva, mo ni gunu sucu. Oi, ni gone yalo kaukaua toka kemuni. Mai, sega, mai, tukuna na cakacaka ya. Ia, right. Uca tu i cake, iko na loba sucu. Qo na hand milking, e tiko na hand milking. Ia. E tiko na machine milking. Qo na liga qo sa qai vinaka, sa via cegu tiko na loba sucu. Kevaka mo loba sucu tiko na veisiga, na liga qo na via vaqo. Au taro mada. Ena gauna era dau rere kina na manumanu me vaka na cagilaba. Io. Na ualuvu. Right. E cava, e lailai na sucu se dodo tiko ga me vaka na kena ivakarau e liu? Na vakatagedegede ni sucu ena vakatautaki ga vua na gauna e sucu kina na bulumakau, e. Kevaka sa na sucu, sa na dede, sa na lailai nomu sucu. Kevaka sa se ka lailai tiko na luvena ni bulumakau, na sucu ena levu tiko ga. Na sucu ena lutu ga ena gauna ni vila. Kila na gauna, io, vula i qaseqase. Vula i qaseqase. Mamaca na draki, e mamaca tale ga kina na co, e lailai tale ga na ka era kania na bulumakau. Ia, kevaka sa sucu dua na bulumakau vaqo, Kevaka iko vinakata me dua na bulumakau tagane, iko na kila vakacava? Au tarogi iko mada. Mo na kila vakacava, au na qai kila ga ni sa tadu mai vuravura, mo sa raica na ka e lili. Io. Au na qai talanoataka vamalua vei iko, kevaka sa na vakarau sucu e dua na bulumakau, o sa na kila rawa o iko e tagane se yalewa. E cava iko lesu mai loma? Qo na dredre ga mo cegu. Au qo e cava iko lesu mai loma? Ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Ia vinaka vakalevu, ni bula vinaka tale na wekada ni sa qai sema wale si mai, right, kemuni sa qai sema mai qo na live, kemuni tale ga na se vaqara password tu ga ni hotspot. Vakanuinui vinaka na vu ni veitokani na yakavi nikua. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni ni Red Cow Full Cream Milk Powder. Ena yakavi edaidai, right, rogoca. Sa mai ciqomi tu na siga nanoa, so era se waraka tu ga qo na nodra $200 cashback pro. Wailei. Na tale me na back to school. Ia, $200 da vakavinavinaka tiko na noda matanitu. Ena vuku ni veivuke levu era mai ciqoma o ira na itubutubu era apply-taka na veivuke ni back to school. 200 na dola. Au qai raica tiko dua na ka na vakadomobula ni veika sa tu na gauna oqo, na kena tokitaki na ilavo kei na dua na account kei na dua tale. Vakaraica tiko na mona livaliva. Na scam. Scam, e? Na keitou vakaraica tiko na Facebook. Io. Ena dua na marama e vaka e complain tiko. E yali dua e qai check-taka vaqo ko na ilavo sa yali. Io, sa cici mada mai. Na message. Io. Sa yaco mai vei koya. Io. Io, e dua message mai na Viber, vinakata beka so na itukutuku me baleti koya. Right. A rai mani biuta tu beka, sega tu ni kila, e. Io. Oti ya qai mani mai vaqo tu na wekada qo, qai kidacala sa vuka mai na message. Ni 181. Sa vuka na ilavo sa kau. Io. Sa send. Qai a zero balance tale tu. A zero balance tale tu. Qai taroga o koya e vica. O ratou na luvena ratou le tolu se le va. Le tolu. Le tolu. Right. O ratou yarua na nodra dola tu. $600. Io, $600 tu na nona account. Na account ya sa gole tale vei dua. Right. Sa volai tu mai vaqo ira sa send-taki vei. Io, a volai tu na yaca i ka. E a gauna dua na ka vakadomobula me da dau maroroya na keda itukutuku. Io. Na levu na scam gole tiko mai na mona livaliva. Right. Era vinakata mai na yacamu, na nomu bank details, na nomu M-PAiSA number. Right. E so era taroga sara tiko mai na nomu PIN. Koya me da qarauna vakavinaka, ena vuku ni noda solia na mataqali information vaya, e tukuni iko sa dua nomu ilavo levu sa tiko. Eda nanumi ira tale ga na itabaqase. Right. So vei ira na sega ni kila vinaka tu na kena icakacaka. E bibi na nomu solia vei dua o nuitaka donu. Io. Ni na rawa ni vukei iko. Baleta, right, na ka e na mosi kina, ni lavo oqo e vakatabakidua ke so vei keda sa vakanuinui sara tu ga. Io. Ena ilavo oqo ni na veivuke na sau ni nodra yani vuli na gone. E qai vakasamataka me qai iro yani. Io. Sa yali na. Io. Se o iko e dua, o iko dua na gone, se dua na cauravou, gone yalewa. Right. Se matamani koya sa kerekere vei iko e dua na itabaqase. Right. Se dua e sega beka ni matata vei koya na kena tabaki na mona livaliva talevoni. Right. Vukei koya. Right. Kakua ni lawakitaki koya. Baleta na ka kece ko na cakava ena saumi votu vei iko. E dua e rai tiko, e? Io. E vei kemuni na veiwekani ga me da na qaqarauni vinaka, vei keda tale ga na tabaqase da qarauna vinaka o cei da trust-taka. E luveda ga, e? Right. Se vogoda da kila ni da rawa ni solia vua me cakava na noda M-PAiSA, se noda PIN ni baqe. Baqe mada ga sa caka tale tu ga kina na ka qo. E ga me da na qaqarauni vakavinaka sara vei kemuni na sema tiko mai. Dua ga na ivakasala lekaleka mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua ni bera ni mai cava tiko na ivatavata qo ena yakavi vinaka edaidai. Daru lesu tale na belavu. Io, sa cava? Sa qai cava ni sa dau. Sega. Na belavu e koya ga ya, na cakacaka ya. Ni o tara na matanisucu, o tara vakacava? Tara vaqo. Matanisucu e vaka tiko, e? Io. Vaka tiko. Vaka tiko iko na tara vaqo. E vakatautaki, e vakatautaki. Io. Ira na yalewa era dau lomasucu vaqo. Dau vakaraica toka vica na wekada tu na vasu, era dau lomasucu, era lomasucu tale toka ira na marama vasu. Na gauna cava, na gauna vinaka ni nomu dau lomasucu? Sega, na lomasucu e rua ga, mataka lailai ga, yakavi sara. Oi. Rua ga na gauna. Baleta na cava e digitaki kina rua na gauna ya? Baleta na chilling center e dola na gauna ya, iko mo na nomu deliver me toso i kea. Na mataka lailai vata kei na yakavi. Okay. Io. Sa ra tu, dau lako ni vaqo na veibelavu, ra dau maroroi tu dua na vanua era na gone. Io. Dua na vanua era na chinchina. Right. Na gauna cava era qai dau sucu kina era na gone? Gone oti na loba. Me ra qai lai gunuva na cava ni sa loba? O, e vakatautaki vua na nomu planning taka nomu, iko rawa ni biuti tiko e dua na matana me qai mena. O. Tolu ya me ka ni nomu. Kena ibalebale na duidui matana, duidui sos. Sega, dua vata kece ga mai na sos. Iko loba kai tolu, biuta vua na nomu can. E tolu, e dua, iko qai biuta tiko mo nanuma na nomu calf. Nomu luvena. Kena ibalebale o luvena, o koya na kila o koya na matanisucu se bera ni tarai. Io, se bera ni tarai, ni se wabo vinaka tu. O sa koya na ni qai veidomiyaka tale vakavinaka, o koya na vua ni tolu ya me maca vakavinaka. E dua na kena lakolako ya, ke sega. Iko rawa ni, e tiko tale ga na gauna sa rau na veitalatala kina me kali na bulumakau. Gauna sa kali kina na luve ni bulumakau. Sa qai, e tiko na kakana era kania o ira. Na kedra feed o ira na luvena. Era vakatabakidua ya sa qai tiko na medra sucu sara qai lai vagunuvi ga va nodra. Era sa veitalatala sara ga i kea kei nodra. Okay, keitou sa mai tiko qo na gauna ni lomasucu. Io. Vakacava na gauna dou sa qai vakarau lako yani kina? E sere tu ga na yavadra, se vaivei tu dua na vanua cere, vaivei na position? Sega, e tiko na kena vale, na loma ni dairy shed, e tiko na kena vale. Era curutaki kina, sa matau kina. Era curu ga ni curu loma, va seat belt taki na dakudra, baleta na buidra me kua ni swing vaqo, de na qai vakaleqa na matabu. Vesu na yavadra, vakadre vakavinaka. Oi, vesu? Vesu. Vesu na yavana, ko tiko mai nomu side o iko. Ena me vesu vakavinaka sara. Sa qai savata vinaka na matanisucu. Mo na savata. Me sava na cava, sava na, sava na wai. Oi. Na vo, tiko vaqo nomu paipo, hose, hose. Qai savata vinaka na cava na udder. Ni vosota vei kemuni na wekana qo, veiwekani. Io. Eda vulica tiko qo na lobasucu, io, na nodra qaravi na bulumakau mai. Iko sega ni kila na lobasucu, no iko dua na dau lobasucu. Io, au koya na mataqali koya tu vei au e sa rui ka. Io, cava? E sa rui tu, sa rui tu i cake, titeke tale tu. Iko na gauna cava, na gauna vinaka dodonu ni nomu lobasucu. Vaka ga qori mataqali lai. Io, ia, e na udder, e. Na udder na, koya na matanisucu, na sucu. Sa qai tiko na teat. Teat koya na matanisucu koya. O sa qo lobaka tu ni vaka, e lagasere na vokete. Priu, priu, priu. Wa. Ko ni dredre tiko. Kila. Au taleitaka sara ga na rogoca na italanoa. Io. Ia, e, mai lewe tolu na kena dredre ga vakacegu. Baleta ni sa toso, e draki ni bula tale ga ni nomu vakatorocaketaka na nomu bula. Farm, e. O koya tereni, vaka me tereni. Tereni. Mataka lailai, mataka lailai sa yadra. Mo na cakacakataki iko, mo na schedule taki iko, mo yadra na mataka lailai. Gunu yaqona se cava. Me na loma na sucu. Okay. Sa misi ena dua na siga, a cava ena rawa ni yaco? Misi, se rua na siga. Sa na misi ga, sa na misi na nomu, na levu ga ni sucu, na levu ni lavo. Ena sega ni vakaleqai iratou na bulumakau? Na gauna iko sa misi kina mo nanuma me ratou na lai sucu. Me na lai sucu, me na vagalalataka na sucu sa tiko vua na, kila, ke sega na ca na sucu. Vua na matanisucu. O rau na veivaqarai mo rau na tinitina vata na luvena. Iko mo na yadrava. Ena mosi. Io. Yaga mo na lako yani me na lai sucu tale na luvena. Oti sa qai separate taki rau tale, me qai loma tale kena mataka. Oi, sa boi yawa sara. Io. Vakaciri loloma. Ia, ya na italanoa ni lobasucu. O na qai kila vakacava ni katagane? A? Me na tini kina vei keda na noda soqo ni lobasucu. Nona kila ga na katagane ni sa na lutu mai ra. E na dredre ga mai. Dua na ka me namaka tu, nanuma tale, dua tale kena ulutaga. Io. Dua tale kena sa bera, ya na kena italanoa ya, au na qai talanoataka ga vei iko. Na gauna sa na sucu mai kina na bulumakau, o na qai kila ga ni katagane se na ka yalewa. Na gauna sa lutu mai kina vua na qele. O na vinaka na gunu qaravi tavi, ya na lobasucu kila tiko au. Io. Ko na lobasucu ko dau talanoataka tiko iko, sega, au dau rerevaka tiko. Sega, kila na cava? Eda qai vakasamataka, e dua dina vanua eda tuberi mai kina, au mada ga rogoca qo. A dua na siga na noqu tuvatuva tiko, vinakata sara mo lai vulica na lobasucu. Io. Mo lai vulica. Dua na gauna na qai gole, mo na gole, o lesu tale na koro, dua beka na gauna na noqu livi, mo na qai na saga, mo na qai video taka mai na lobasucu, mo na mera na qai sarava na sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Au vakabauta ni duidui na vanua eda tu kina, duidui tale ga na veika eda cakava me rawati kina na noda bula. Io, dina. E dua na vurevure ni lavo ena loma ni dua na vuvale, so era tei yaqona, so era tei cava tale, dalo. Vaka qo vei keitou mai Wainunu. Io. Keitou mai Wainunu na veika kece me baleta na yaqona, se vei ira na wekada era dau tei yaqona, io, na Viti. Keimami buta mate kina, keimami kila. Right. Na kena icakacaka, kena vukivuki ni teitei ni kasa. Kena teitei. Io. Ko e vuki cake, ko e vuki sobu. Vuki cake, vuki sobu, right, baba, na kena gauna, na time, na season. Right. Me veidonumaki na tau ni uca. Donu vinaka sara. E vaka tu ya, e? Io. Da vakavinavinaka tu ni rawa meda mai rogoca tu ya. Io. Na italanoa ni lobasucu, vei kemuni na sega ni kila, vei keda. Ko ga ni vaka e dua na boy mai na koro ya, ko sa qai lai yaqona sivia toka. Ya na cakacaka mo kauta ga na yaqona sivia. Oi. E vaka ga na cakacaka kece. E, na cakacaka kece. Mo kua na yaqona sivia. Na boy qo, yaqona sivia, ko loma tiko na dua na dairy farm ni nodratou na wekadatou na vasu. Qo yaqona sivia tu ena koro, o koya dau lai moce tiko i kea. Qai sega ni lai moce i kea o koya. Koya sa gutu ga na yaqona sivia tu, veve 2 na kaloko, sa gole cake tu na koya. Sa lai moce tu ga vua na belavu. Na belavu qo na vanua ni lobasucu, dau tiko tale ga kina e dua na vale, tiko kina ira na kena kakana na bulumakau, na meal mix, na copra, na molasses dau tiko. Dola ga na koya na rumu ya, moce. Moce koya, se bogibogi, sa ra tu vaka mai o ratou na wekadatou na vasu ya. Haya, haya, haya. Ko bulumakau sa tu, sa, dai! Iko sa moce tiko i ke, io, sa sivi sara na yaqona mai na koro. Vaka ga mo koya, nona bei. A lai kauta mo koya, matai ga ni bulumakau sa, ra ga na waci ni livaliva. Haya! Ni ra lako vata tale tu ga mai ya na bulumakau yalewa, na tinitina, bau ra bau tale tu ga mai na bulumakau tagane. Koya na curumaka mo koya, sega ni kila koya, sa curumaka vua nona bei, e dua na yadru levu. Dua na curumaka na yadru levu ya. Qai sa lako vata tale tu ga na yaqona sivia. Vaka mo koya vadre na dali, vesu na yavana yadru levu, sa ra matau tu, e? Vesu ga ya sa dabe sara ga ko. Tarava na hose. Sa tawa dina na matanisucu qo. Tarava na hose ya. Io. A tekivu sa vata sara ga qo na matanisucu ya. I tamata ya. Qai vakila koya. O, se qai. Dua na tamani yadru levu. Era ni dua tale noqu italanoa. Mai. Vinaka. Mai. Tu ga qo na susu bulumakau, na kena caka tu na bulumakau, rua na veiwatini. Io. O na veigauna kece dau lako lai veisau bulumakau tu na wekada qo. Io. Lai veisau bulumakau, so na gauna lako vaqo lai loba na sucu ni bulumakau. Io. E dua tiko na nona bulumakau, bulumakau yalewa. Io. Sa veigauna kece ni dau lako tiko. Io. Lai sa lai yakavi. Io. Sa lai bogi, dau suka bera tiko mai na lai veisau bulumakau, dau lai lobaka tiko na sucu. Io. O tamadratou. Io. Io, ena yakavi ni siga qo, lako tu yani o koya, e guilecava tu me kauta na nona beleti. Oi, na beleti? Io, na nona beleti. Taro tu ko na taro sese? Guilecava tu me kauta na nona beleti. A mani lako o koya, sa qai dau taroga tiko na watina. Io. Cava sara mada e lai dedeitaka tiko na Vanua ni loba sucu. Vanua ni loba sucu na turaga na watiqu. Io. Mani nanuma tu o koya me dua na gauna me sa lako tu mada me lai check. De sa rairai tiko beka o turaga na watina, dua tale na marama na watina. A lako ni vaqo o koya me lai check, a lako ni vakamalua vaqo. Na gauna sara ga qai veitaudonui sara ga. Na gauna a lave cake kina na ligana o na wekadaru qo. Io. Qai milai lako vata ni vanua ya e levu kina na lago na namu. Io, io. A lako qai via sabaka me double. Io. Nona double sara ga rai na watina, rubi coko i ke. Io. Nona taimi ga i ke a lutu sobu na tarusese. Ni sega tu na, io, na beleti. Io, io. A qai kidacala sa rai o, a vakasama ca sara ga. Io. Ka qo sa dua tale na ka me cakava tu na vanua ni veisau bulumakau. Io. A lako sara ga i vale dua tale ga na ivola. Io. No more. Continue with the cow. No more. A kilai ke o na watina se qai. Io. Kevaka na mai moce tale ko ka qo na vakadewara vei au na minimanu. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu sa na mai cava eke. Nuitaki ni o ni marautaka na veiwasei lailai, ka tu ni veiwali ena siga vinaka nikua, ena vuku ni noda porokaramu na Dredre Ga Mo Cegu. Ka da vakavinavinaka tale na veitokoni ni sucu gunu vinaka. Red Cow Full Cream Milk Powder. Na cava tale na siga ni mataka, o yau Mika Qalobula. E qo Dance Kakaya. Ni kalougata, ni vakacegu. Ni sa moce.